sang phung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao ta ƀar rŏng lŏn ala. Snăn gơ̆p nik pul ah si ngă drơi ƀuh. Hrơi anai, anak ƀôn sang, anak yang ƀôn Dega drơi rŭng snăk, drơi anai. Snăn anai kơ tơlơi rŭng drơi ƀuh lŏm ta. Snăn đĭ êdeh dâo hlăm lăn klông ñu pia sĕ si dŏ luật ñu 168 anai. Sĕ snăn. Snăn yơh mă mơnuih mă ai mơtam yơh. Leh mă đu prăk 40 triệu sa boh êdeh, êdeh phŭt phŭt anŭn brơi lač. Bơ tơdah êdeh prŏng lĕ 100 triệu, 200 triệu êdeh pă boh pông ô tô, ih mĭn anŭn. Snăn drơi ƀuh ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ Yuăn klin tŭ juă, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu ngă jhat. Ñu mă lĕ ñu mă Êđê. Ñu mă mă ôh Yuăn. Snăn ih ƀuh, jih jang tơlơi anŭn, ih đaŏ anai mơ̆ hmâo tơlơi ih ngă. Lač dah đaŏ yang tơlơi čang đaŏ. Ƀiădah hnal tuč, ñu mă khua pô pơtô drơi krư̆ 18 thŭn sĕ si. Ih mĭn kơnul ƀơi yơh, mă hăn. Leh, drơi ƀuh sĕ si khua pô pơtô drơi, ih pŭm ƀun yă 14 thŭn tal dua leh anai. Anai blang leh, hrơi anai mlŏ hơdơr ôh, ruă duam pơ sang, sang krư̆. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn, tơlơi ñu ngă anai, kơnuk kơna Yuăn klin anai, arăng srăng nao tơ Nha Trang anai. Si ngă ñu kơdŭn mă hĕ, ñu bi mlih mă hĕ, kâo čang ih mơ̆ ih, hmâo dah ñu nao nao pơ anăp jih jang tơlơi ngă ñu. Tui si ih ƀuh dih. Ƀuh bơni kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, kơ ayŏng adơi kơ mơi sui mă tŭ tơm mơ̆. Anai, hrơi 7, anai lơ 2, lơ 2 mơ̆. Ră anai mơi jing tơlơi Yuăn lĕ ƀing Yuăn ñu lĕ. Jing mŭk tơña blang lĕ. Kơ tơlơi Yuăn ngă kơ ƀôn sang plơi pla ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo anŭn ta đaŏ, đaŏ kơ Ơi Adai, đưm ñu lĕ ta đaŏ Mi, đaŏ Prăng, đaŏ Pêrô ñu lĕ. Đaŏ Đêga čŏng nhà nước ñu lĕ. Pơ anai ta ñu lĕ hăng pơ ƀôn sang ngă mă đĭ đĭ ƀôn lan ñu mă. Ñu sa boh lĕ ƀă khô ƀŭk jŏng nô. Ƀă mơi ti ăn sĕ. Tar ƀar đơ nô anih anŏng Yuăn dŏ pơ Tây Nguyên anŭn. Msĕ sa yơh. Reh lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ti ta ti pơtia mơ̆ng thŭn ơi yă ti ta mơ̆ hrup sa anai. Mơ̆ dua tlâo dơ̆ng ta tơ ta đuaĭ hrăm anai, tơdah ƀu hmâo Yuăn jing tơ ta mơ̆ đuaĭ hrăm anai. Met wa khua mơduôn ta ăn sĕ mơ̆. Anai tơlơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta anŭn brơi ta thâo ƀuh klă kơ tơlơi Yuăn ngă. Brơi wơ̆t met wa ayŏng adơi dŏ Thái, Thái, wơ̆t ƀơi Kampuchia, ƀơi Mi ti ăn sĕ mơ̆. Brơi ta kơñăm lăng kơ tơlơi Yuăn ngă. Mơ̆ng hlơi ta tui đuaĭ čar anai đuaĭ čar adih. Mơ̆ng Yuăn klin. Yuăn klin tơdah lĕ Yuăn ƀu hmâo mŭt ôh lĕ tơma ƀlŏn ala ta anŭn ƀu hmâo ngă tơjuă čăm piêng krư̆ kơđăl anŭn. Ta hmâo tơm đuaĭ ôh. Ta hmâo pơrup ñu anai. Tui kâo mĭn kâo tŭk tip ƀlŏn ala ta ngơ ti kâo mĭn, thâo lĕ mơdrŏng sah ƀu hmâo, tơlơi hơdip, kơnơ̆ng sang anŏ ăt hơdip mơ̆n lah. Pin tơlơi đa ñu lĕ kơ ta, tơlơi lah ñu lĕ. Tơlơi lĕ, ñu lĕ đa ta čơrai chống đối, hăng ta chống đối, hmâo. Abih bang pơtră anŭn pơai anŭn lĕ, Yuăn kơ lĕ ta chống đối anŭn. Phá nhà nước anŭn. Ta hmâo tơm, hmâo thâo hluh lĕ anŭn ôh. Tơlơi pơai anai, tơlơi ta pơai anai lĕ, ƀu djơ̆ ta pơai mă ta pô. Mơ̆ng Yuăn soh xuyên tạc. Mơ̆ng Yuăn soh kích động. Ñu lĕ ta kích động, ta xuyên tạc. Đơ anăk čơreh ƀe ta arăng dăp dưm brơi ƀlŏn ala dăp ngơ ti anŭn. Mơ̆ng đưm ta ră hlâo lĕ ngă công an, công an xã. Truh anŭn dơ̆ng ñu ngă brơi ngă công an bí mật. Bí mật dơ̆ng lĕ. Leh bí mật dơ̆ng ñu ngă lĕ, ñu mă ƀing đaŏ ta yơh, tĕ kĕ kre ƀing ta dơ̆ng. Brơi ngă mục sư. Ñu čai tao rai ƀing ngă mục sư anai yơh, dŏ hrŏm ƀing đaŏ. Ñu mă tơlơi anai tơlơi, lu lu ayŏng adơi ta juăt brơi. Čang mă mơnŭ dlê, mă mơnŭ dlê mơ̆, ta djơ̆ thâo mă mơnŭ dlê. Ta anai ăt sĕ mơ̆. Ƀing đaŏ, ñu mă ƀing đaŏ tơ mơ̆ pơmŭt tơ dưm arăng ngă mục sư kơ ñu thâo krăn mă ƀing đaŏ. Plơi ƀuh drơi lăn ta ngă, ƀuh drơi anai ta lĕ. Samơ̆ anai lăn ta ngă anai, ta kơ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai. Thâo hơdơr kơ Ơi Adai hrih jing lŏn ala, Ơi Adai hmâo hlâo. Lĕ anŭn kơ Ơi Adai hrih jing lŏn ala, tui hrih jing kơ ta. Abih bang anŭn ta kơ đaŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng čŏng nhà nước, ñu lĕ mă ñu anŭn. Abih bang met wa ayŏng adơi ƀing sang ta đưm đă ră hlâo tơ hmâo. Pơ tơ tơnăn anai ngă, Ơi Adai hrih jing ta hlâo dŏ Prăng sui leh. Tip ta mơ̆ng met wa khua mơduôn ta Ơi Adai hrih jing Adam, ta dŏ tơnăn dơ̆ng. Ñu mơ̆ng tui ñu, mơ̆ng Hà Nội dih ñu. Anai ñu lĕ anai blah Mi, blah Prăng. Lĕ mă lŏn ala arăng kơ ñu. Lĕ Mi, blah Mi, blah Prăng. Yua anai ngă ta lŏn, mă lŏn ala ta lĕ. Tơlơi anai ta čang ih mŭt yơh, ayŏng tơña, ayŏng tơlơi. Lŏn ala dăp ngơ dih lĕ, lĕ tơlơi ngă ƀu hmâo. Yuăn đaŏ. Yuăn anai ngă ñu lĕ. Ñu lĕ ngă tơlơi đaŏ, ñu ngă anai ƀuăn mơnap arăng dih, ƀă tlŏng anai ñu ngă rŭ rŭ ƀơ̆ng plơi pla ƀôn sang ta. Đa čăm, đa ƀing, đa krư̆, đa mơjing, črâo gun, đa ngă lŭm ta. Đa rốt dih. Đa rốt, đa čŏk sang, đa phă. Năm kơ năm, ƀuôn, ƀuôn kheo, ƀuôn boh čroh. Mơtam yơh, Yuăn ngă. Tŏng tôl yơh, anăk čơreh ƀe ta. Ƀơi anăk čơreh ƀe, anăk ƀôn sang ta anai ngă lĕ. Hĭ anai lĕ. Lĕ mơ̆ Yuăn lĕ brơi tơlơi đaŏ anai yơh, hŏk mơdŏk mơta yơh, đa năm pe, đa sun, yua suang ta yơh, pô ƀing, tơlơi kơnăp mơñai ta anai ngă. Tăm thơr tăm dah đĭ anai, ta lĕ brơi čang thâo hluh, čang thâo dơr. Ƀuh hơdră Yuan ngă anŭn. Ñu lĕ ta kích động tơ Yuan mơ̆ ñu lĕ. Anai ngă ƀing anŭn lĕ, ƀing anŭn lĕ Yuan djăp dưm prăk lĕ. Yua ta lĕ mă mơnŭ anŭn yơh, anŭn dưm tơjŏ ƀu dih brơi mơnŭ dih rai tơ. Anŭn kơ ñu ƀu mă. Mă ăn sĕ mơ̆. Mă ƀing ñu Jrai ta tŏ mơ̆ djăp dưm mŭt tơm anŭn tơ thâo ngă tlĕk ƀing ta. Krê ƀing ta. Lĕ anŭn kơ ƀuh lĕ la tơm ngơ anŭn. Ƀu ayŏng adơi met wa khŏm đuaĭ ta đuaĭ pơ čar Thái, ta đuaĭ pơ čar djŏp kơ kŏn yơh. Ta mơ̆ ƀuh čăm ôh. Ta rai anai yua kơ Yuan ta đuaĭ. Ta ƀuh ayŏng adơi met wa ta gum gŏp gum djru wĕ. Ta lăng rai wĕ, kring ba wĕ, tơm lăng ba wĕ. Đăm čô lĕ lŏn anai, đăm čô lĕ lŏn anŭn. Đăm kah anai phe djai, kah anai phe phŏng, ta čô lĕ ayŏng lĕ. Đăm ngă al mơ̆ anŭn eo kơ anŭn hua. Đăm ngă bruă anai kơ thâo jing, thâo prŏng. Ta čang kơ lĕ ƀing ta thâo hluh, kơ Yuan anai ta đuaĭ hrăm anai. Ta ƀu dưi pơm čeh ƀing ta ôh. Ta ƀu dưi pơm sao ƀing ta ôh. Ta ƀu dưi pơrŭng ƀing ta ôh, gum gŏp wĕ. Lơpa tơ̆ng lơpa, he tơ̆ng he, rin tơ̆ng rin, rơngot tơ̆ng rơngot. Anŭn kơ ñu dưi. Anŭn kơ. Anŭn ta ƀuh hơdră anŭn tơngă, ta gum gŏp anai rup ƀu rơč jing sa. Tăm tŏ pôi ăt sĕ mơ̆ hơrơ̆, čô mơsĕ, čô yăč anai kơ thâo sa, thâo čă pôi, thâo sa soi. Bruă ta ngă ăt sĕ mơ̆, čô ngă, čô pơtah, čô ngă, čô yăč. Čô pơdu pơm ai, anŭn pơdu kơƀah yơh, tơnap yơh. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Lah. Tơlơi kơ ƀuh, kơ tơlơi ƀôn sang ta anŭn, kơ ayŏng adơi ta anŭn. Tơlơi tih ta anŭn mơ̆ tơlơi min. Mơ̆ tơlơi kơjăp. Ta tui ta ƀuh ayŏng adơi ta rai ƀơi lŏn ala, lŏn hmai djuh arăng mơ̆ng Kampuchia, truh pơ Thái anai. Ta ƀơi nao, ka ƀơi nao, ƀơi yua ƀơi Lai Sa dih, ƀơi anŏ Philippin dih. Ta ƀuh mơ̆ng Kampuchia truh ƀơi lŏn ala Thái anai, arăng mơ̆ kơnuk kơna. Djŏp čar anai čar dih nao, arăng tui hluai tơlơi phiăn, tơlơi juăt arăng. Ƀu ta lĕ, mơnuih ƀơi lŏn ala ta lĕ Yuan lĕ ta ƀu jing ƀu djơ̆ bản địa. Tơ ñu rai ƀơi Thái anai ñu thâo kơ lĕ bản địa arăng. Ñu rai Kampuchia ñu thâo kơ bản địa arăng. Quyền arăng. Anŭn kơ lĕ. Ƀu ta ñu dŏ lŏn ala ta lĕ ñu lĕ ta mơ̆ quyền anai. Ih ƀuh yơh. Ƀu ñu lĕ mơnuih mơ̆ quyền, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ ta ñu lĕ mơ̆ quyền anai, mơnuih ñu tui čŏng Mi čŏng Pháp. Ñu mă lŏn arăng lĕ, ñu mă lŏn ala ta ñu. Lŏn anŭn. Mă lŏn Prăng, mă lŏn Mi yơh. Lah. Snăn kơ anai kơ djŏ. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh lĕ ta kơ mơnuih pơ lŏn ala anai đaŏ Ơi Adai lĕ. Ñu lĕ ta čŏng nhà nước, ih ƀuh. Tui ta mơ̆ čŏng nhà nước. Ƀu ñu dŏ lŏn ala ta. Ñu đóng thuế mơ̆ng anăk Jrai ƀe ta. Ñu ƀơ̆ng pơrai ta, ƀơ̆ng pơđĭ ƀe ta. Lah. Krư̆ ayŏng adơi ta, hlơi krư̆ anai, ƀơ̆ng ƀe ta, tŏ ƀơi. Tơm čô gah tring kơ dih anŭn. Ƀơi ƀing đŏ wĭt đa anŭn, djai laih kơ. Kơ djai hĭ. Kâo yơh kơ thâo kơ tring kâo kơ. Anai đa tui ta ngă yơh tŏ pơ anai mơ̆ tiah đe anai. Đa ayŏng adơi lĕ. Kơ ta ngă thâo, ngă pơđĭ, ngă dih. Ta lĕ yơh, yua kơ tơlơi lu ayŏng adơi ta nao pơ anai nao dih ƀu ƀuh ƀu lĕ ôh. Ta lĕ kăn tui lơi samơ̆ čang kơ arăng ƀuh, čang kơ arăng djru, arăng lăng pap kơ. Kơ anŭn kơ ƀuh. Lah. Kơ anŭn kơ ƀuh. Lĕ dih. Snăn găp anai jơpul drei hmư̆ laih, adơi mơ̆ ču lač, drei jing mơnuih pô lŏn, drei jing dŏ người bản địa ih. Lah. Yuan lač, ƀiădah lĕ drei mơ̆ mơ̆ klei tui ôh. Snăn drei đaŏ lĕ, bi mdjiê mă ruôt hĭ pŭ mơyă, ih ƀuh yơh. Krư̆ 18 thŭn anai ngui dul. Khua pô pơtô drei pŭ mơyă, 14 thŭn. Lĕ ih gao hnơ̆ng kơ anŭn jih jang mă ih dêh čuk sang ih. Lah. Lĕ lač lŏn ñu, đang phê ñu, ih mơ̆ bia đỏ mơ̆ druôm hĭ drei ƀuh. Dŏ mơnơ̆ng mơnang Đêga drei, mlan 11 tơ̆ng klĕ pŏh ñu tơ̆ng nao. Snăn drei ƀuh ruă ai dih, thâo jing ôh. Snăn, ƀiădah, hrơi anai drei ƀuh lĕ mơ̆. Snăn, 50 boh čar, adôk tlâo hrơi. Dua hrơi tơ anăp anai, arăng srăng iâu Yuan lah. Lah. Kơ yua klei đaŏ mơ̆ mâo klei êngiê lŏn pưk mai yơh. Lah. Jih Yuan klin blah mă. Snăn yơh, si wĕ ñu srăng wĭt lač kơ arăng anŭn. 50 boh čar srăng ih mŭk ñu. 50 nước. Lĕ ih ƀĕ kơ 1500 čô. Si ñu srăng wĭt lač, drei kăp lăng ih. Snăn, jih jang klei anŭn. Kâo tuôm lač lu blư̆. Hŏng kâo hŏng ih jih jang djuai ania drei anai tui Yuan. Čang djai guah djai, djai tlam djai, yơh drei ƀuh lĕ ñu bi djai pŭ mơyă. Lah. Ñu ruôt kuai ñu pô ñu anai. Ñu huĭ klei soh ñu êlan anŭn ñu anai. Mă djŏ ñu djai arăng kơ thâo lĕ. Đến nỗi Liên Hiệp Quốc lač ih mă tạm giam ih pŭ mơyă, hrơi anai ih djai lĕ. Mơ̆ thâo blŭ ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, lĕ ană ƀiă kơ anai, 50 boh čar, srăng chất vấn Việt Nam si ñu wĭt lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei dôk dlăng klei ngă ñu hŏng drei anŭn tui ñu, ƀiădah hŏng Liên Hiệp Quốc, hŏng sĕ si dun ai anai. Ƀing dun ai, ƀing dun ai, djă kơ drei čar. Jih jang ala čar hŏng lŏn ñu mơ̆ tui ôh kơ. Sĕ snăn. Snăn yơh. Anŭn kâo tuôm lač, Yuan klin jih mông lĕ djŏ dih. Yơh, yơh. Yuan klin jih mông lĕ. Ñu mơ̆ mâo tui ôh ai. Ñu mơ̆ mâo vĩnh viễn ôh kơnah dŏ. Ča lač. Một cái tảng đá, prong dôk tơ tảng đá, điêt tơgŭ anŭn ñu juă hĭ. Ñu mơ̆ tui ôh, mơ̆ tui vĩnh viễn. Có một ngày nó sẽ sụp. Snăn ƀơi Yuan. Hmâo hrơi ñu srăng gleh, ñu srăng pơčah, ñu srăng tuh. Hmâo hrơi ñu kơtang, yua ñu kơtang nanao arăng brơi ñu kơtang, yua. Yua arăng brơi kơtang ñu kơtang. Arăng brơi ñu kơtang, ñu kơtang yơh. Arăng brơi ñu jih yơh, ñu gleh, ñu gleh yơh. Lah. Snăn yơh, kâo tuôm lač, Yuan klin jih mông lah. Yuan klin jih mông. Yua ya ngă, ih mkă tơm năm 75. Đuaĭ nao truh kơ năm 2025. Ñu tròn. Lah. 50 năm. Snăn 50 năm ñu jih yơh. Liên Xô cũ không còn nữa, Yuan lač. Tơm năm 45 ñu ih ngiê. Ngiê snăk ưn. Truh kơ năm 90. Ih ƀuh yơh. Ñu đổ kinh đổ cang sụp đổ yơh. Ñu lĕ hơdôm ăt 45 năm. Snăn či jang klei anăn. Drei ƀuh Yuan anei ba jai jing anak Nga, anak Trung Quốc, čô čĕ. Bơ arăng lĕ jing cộng sản gốc gleh lĕ mơh. Snăn yơh drei thâo ñu jih mông. Ƀuh yơh, snăn yơh dôk ƀiă hrơi drei dlăng arăng phat đĭ. Lĕ či jang bruă si ngă. Tơdah Yuan klin mâo tŭ ư, Yuan klin dăč drei thâo yơh. Sĕ Yuan lač như nước đổ đầu vịt snăn yơh kơ. Ñu dăč. Mâo mâo msah ôh. Sĕ ia hlai buai đe lač. Ƀiădah dlăng hŏng klei hlơr ñu srăng hriê. Snăn yơh, tơdah ñu dăč anăn, sĕ snăn drei kăp dlăng. Yuan ñu jih mông leh. Snăn tơlơi, êlâo, jưh mdei, dua ayŏng adơi bi mni pơčah lu.